كسبت ذنوبا وصدته الأماني أن يتوب. أنا العبد الذي يضحى حزينا على زلاته قلقا كئيبا. بسم الله الرحمن الرحيم. Халилур-Рахьман, Делан доттагӀа хилла волу ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен заман чохь таро йолуш хилла иза, Дала шена дуккха а даьхни а делла, делахь а сагӀа далар дукха долуш хилла цо. СагӀанаш, эмкалаш, безнаш гӀурбанна йойуш хилла цо Далла герга вахархьама. Наха тамаш беш хилла. ИбрахӀимас элира тӀаккха: «Аша тамаш ма бе, валлахӀи, шен кӀант хилча, и кӀант гӀурбанна вуьйр ма вара ша», – аьлла. Цул тӀаьхьа цхьа зама дӀа а яхара, ИбрахӀим ша вицвелира. ИбрахӀим воккха хиллачу хенахь, 86 шо кхаьчча аьлла Ӏеламнаха. Оцу хенахь цо шен Деле кӀант вехнера, Дала цунна кӀант велира, кхаа бӀе кхайкхира цуьнга. Иштта хьо муьтӀахь волуш кӀант велла ша хьуна аьлла. Иштта ИбрахӀим, ИсмаӀил цуьнца лела хене кхаьччу хенахь, 13 шо кхаьччу хенахь цуьнан, Дала ИбрахӀимна гӀенах элира-кх Дала цуьнга: «ХӀай ИбрахӀим, ахь йина йолу чӀагӀо кхочушъе», – аьлла. ИбрахӀим-пайхамара шен чӀагӀо кхочушъе Делера ду хӀо аьлла, реза а хилла, шеца ИсмаӀила шен юххе а ваьккхина, и кечвина, шеца урс а эцна, чух а эцна дӀавехка. Мина олуш метте дӀавахара иза. Цул тӀаьхьа цо ИсмаӀиле элира-кх: «يا بني, хӀай шен кӀант, إني أرى في المنام أني أذبحك، فانظر ماذا ترى», – аьлла. ХӀай шен жима кӀант, иштта Дала гӀенах хьуна урсахь бохуш ерг, цунах хьайна хӀун хета хьажахь, элира-кх ИбрахӀима цуьнга. أنا العبد المفرط ضاع عمري، فلم أرع الشبيبة والمشيبة. ИсмаӀила шен дега элира-кх: «ХӀай шен да, ша хьайн Дала хьайга де бохучу омра кхочушде ахьа, Дала мукъалахь ша собарнча карор ву хьуна», – аьлла. Цул тӀаьхьа и ИсмаӀил охьа а виллина, къилбехьа а верзийна, цунна тӀе урс даьхьна, урс дӀахьакхира ИбрахӀимас, делахь а уьрсо хада ца вира. ИсмаӀилас элира шен дега: «ХӀай шен да, шех болу къинхетам совбалар бахьана долуш шена урс ца хьакхало хьоьга», – аьлла. Цул тӀаьхьа кхин чӀогӀа тӀехьакхира цо цуьнан урс, уьрсо юха а хада ца вира. ХӀара тамашийна болх бора ИбрахӀимас, баьхьна тӀулгах туьйхира урс, тӀулгах ши дакъа дира уьрсо, амма дила хада ца дира цо. ТӀаккха Дала пурба а делла, урс дистхилира ИбрахӀиме. Цо элира: «Лекъа АллахӀ Дала шега ма хадаве боху, ахь шега хадаве боху, Далла Ӏеса а хилла хьуна муьтӀахь муха хир ду ша», – аьлла. Цул тӀаьхьа Делан агӀонгахьара Дала мохь туьйхира цуьнга: «ХӀай ИбрахӀим, иштта ша зийнера хьо, ша хьо зер бакъ зер дара хьуна. إنا كذلك نجزي المحسنين. Баккъалла а дика деш болчарна диканна бекхам бийр бу ша», – аьлла, Дала кхаъ баьккхира цуьнга. Ялсамани чуьра Жабраил-малике, Ӏалайхиссалам, ка баийтина, кӀай болуш, яккхий маӀаш йолуш хаза ка баийтина, оцу кана урс хьакхийтира ИбрахӀимега, ИсмаӀил да эццахь хьалхавитира-кх. Вай тахана шайна чохь болуш болу бутт Зулхьиджат бутт бу. Эцу Зулхьиджат баттахь хьалхарлера 10 де марха кхабар суннат долуш ду. ИтлогӀа долуш долу де гӀурбан урс хьаккхалц кхобур ду, амма ислогӀа долуш долу де, Зулхьиджат 10 дийнахь ислогӀа долуш долу де, къаьсттина деза ду, хӀунда аьлча Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь билгалдина иза. Зулхьиджат ислогӀа долу де Ӏарафат де, вай хьажой, вай вежарий хьалабовла де ду иза, йовмал Ӏарафат олу цунах. Эцу дийнахь марха кхаьбна волуш волу стага, цунна хьалха дӀадахана долуш долу шо, шарахь цунна долуш долу къина Дала гечдийр долуш, цул тӀаьхьа тӀедогӀуш долу шарана Дала гечдийр ду аьлла, Пайхамар шен хьадисехь билгалдаьккхина иза. ТӀаккха гӀурба дуьйш волуш волу стага, цунна суннат ду мас ца хадаяр, мӀара ца хадаяр, хӀунда аьлча Делан къинхетам цу массо а цу меженна тӀе дӀакхачийтархьама. ГӀурбан де мегаш долуш долу хьайба устагӀ бу, тӀаккха бежан ду, эмкал ю, газа а ю. УстагӀ цунна мел хан хила еза аьлча, шо кхаьчча, шолгӀа шарахь чу бодур хила дезаш бу устагӀ. Газа, бежани ши шо кхаьчча хила дезаш ду, эмкал пхи шо кхаьчча хила деза. Бежане, эмкалеха ворхӀ дакъа дан бакъо ю. ТӀаккха и хьайба, гӀурбан дуьйш долу хьайба муха хила деза аьлча, сакхтах а, цамгарах а цӀена хила дезаш ду иза. ГӀурба деза хилар, сийлахь хилар, Дала вайх бина къинхетам хилар, Дала шен Къуръан аятца а, пайхамаран хьадисца а билгал ду-кх вайна иза. Дала боху шен сийдолчу Къуръан чохь: بسم الله الرحمن الرحيم. Шен элчане: «Ӏийд ламаз де ахь, гӀурбан урс а хьакха ахь». ТӀаккха и чӀагӀдина хилар, чӀагӀдина суннат хилар билгал до-кх пайхамаран хьадисехь. Цуьнан дозаллехь Ӏайшат дийцина-кх, Дела реза хуьлда цунна: Адам бераш гӀурбан урс хьокхучу дийнахь Далла гергахь еза а йолуш, Далла гергахь дукха езна йолуш Ӏамал йийр ма яц. И гӀурбан урс хьокхучу дийнахь Ӏанош долу цӀийналла а, и бохург хӀун ду аьлча, и гӀурбан дийнахь урс хьокхуш Ӏанош долу цӀий Далла гергахь деза хилар, и сийлахь хилар гойту цо. ТӀаккха пайхамара аьлла-кх шен хьадисехь, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, шен йоӀ ПетӀамате, Дела реза хуьлда ПетӀаматана: «ПетӀамат, хьайн гӀурбане хьажа хьо. И гӀурба дан шайна охьабуьсуш болу цӀий тӀадам оцу лаьттах кхочур ма бац. ДӀаяханчу хан чохь Дала хьан къиношна гечдина бен». Пайхамара шен йоӀ ПетӀамате ма-аллара, веза сийлахь волчу Дала ша дӀаяханчу хан чохь вай динчу къиношна гечдеш, тӀейогӀучу хан чохь вай ийманехь садолуш, Дала тӀаьхье беркате йойла вай, Дала вай гӀурбанаш къобалдойла, Дала цхьабарт бойла вай. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أن يتوب، أنا العبد الذي أضحى حزينا.